Здесь 24 августа 1978 года заряд мощностью 19 килограммов, заложенный на глубину 577 метров, на пятой секунде после взрыва выбросил на поверхность Земли и в атмосферу радиоактивные продукты, превратив около 100 гектаров леса в мертвую зону. 1935 сыллаахха төрөөбүтүм Малдьаҕан нэһилиэгигэр. Мин Ньурбаҕа киирэ сырыттахпына, оо дьэ дьиэбит дьигиһийдэ. Түннүктэрбит хампарта бардылар. Таһырдьа сүүрэн таҕыстыбыт ийэбинээн. Бу арай көрбүппүт халлаан ыбыра ыбырас уонна дьиһирбит дьигиһийэр Ол онно аҕам буоллаҕына кэпсиир этэ, били ойуурга тыаҕа сылдьан һыҥынньах тииҥнэри көрөр эбит. Биирдэ кыыллар өлө сыталларын көрбүт. Бары биир направлениенан сыталлар үһү. Ол биир дьураанынан барыта саһаран хаалбыттар. Уонна ол куруҥ буолан хаалбыт. Бу саха сиригэр туох буоллугут дии? Эһи Семипалатинскайтан да улахан, Новай да землят да улахан туох буоллугут дии? Это огромное для меня было удивление. Я сюда ехал, будучи готовым, что кроме вот этой таблички я больше ничего не увижу.